るきロボタゴニー。Cześć i czołem! Na razie, Spidey! Dzień dobry, Nowy Jorku! Nowy kostium, stary ja! Freedom Tunnel. Przed założeniem Fist to tutaj chronili się nowojorscy bezdomni. Dziś jest tu prawie pusto. Dobra kryjówka. Musi tu być gdzieś ukryte wejście. Bingo. Tu chyba jest wszystko, co ukradła, ale jej samej ani śladu. Dane finansowe gangów Marzi. Próbuje je szantażować? Kilka lat temu Fisk zgłosił kradzież tego portretu. Wino z winnic Maggi. Ale słodkie. Kotek bawi się z pajączkiem. I wbrew jego woli zamyka go w słoiku. Naprawdę urocze. Wow! Felicia chciała to ukraść, kiedy pierwszy raz ją złapałem. Wygląda na to, że w końcu dopięła swego. Co to? Pająku, goniłeś za mną, żeby mnie wybawić, co? Jesteś rozkoszny i taki słodki. Dlatego zostawiłam ci coś miłego. Znalazłeś? To się pochwal. Niemożliwe, żeby to wszystko była gra, prawda? Black Cat właśnie okradła posterunkowy magazyn dowodów. Co? Jak to? To miejsce jest jak Fort Knox! Te koty, które znalazłeś, gdy trafiły do magazynu, nawiązały połączenie, wzmocniły swój sygnał i wyłączyły alarm. Przemknęła się zupełnie niepostrzeżenie. Wiedziała, że znajdę koty i wam je przekażę. Wrobiła mnie! Znowu! Co zabrała? Tylko swój kostium i sprzęt. Dała mi znaleźć graty warte 50 milionów tylko po to, by odzyskać swoje wdzianko. To znaczy, że planuje jeszcze większy skok. No, nieźle cię wyrolowała. To trzeba jej przyznać. Uśmiechasz się? Brzmisz, jakbyś się uśmiechała. Muszę lecieć. Spider-Man miał towarzyszkę, Black Cat. Kształtną dziewuszkę w skórzanym wdzianku. Taką, której raczej nie chcielibyśmy przedstawić mamusi. Jak się potem okazało, była złodziejką. Ha! Szok! I niedowierzanie!
Spider-Manie, co? No to słyszałem, że babka wróciła, niech zgadnę. Spider-Man daje jej drugą szansę. Czy to dlatego, że jest naiwny, czy sam też jest złodziejem? A może myśli tylko tą swoją pompką do pajęczyny? Spider-Manie, wiem, że mnie słyszysz, więc pozwól, że cię uprzedzę. Jak mówi stare poszekadło, kto sypia z kotami, budzi się z pchłami. Co jest? Ktoś mi tu krzyczy do ucha. To było z psami? Myślałem, że z kotami, nieważne. Metafora i tak działa! Koty, psy, jeden pies!